Urwaruka mu bisanzwe nibwo Burundi bw'uno munsi kandi ni nabwo Burundi bw'ejo. Urwaruka mu Burundi rugize ibice birenga 60%. Urwaruka mu Burundi iyo rushonje Uburundi buba bushonje, kandi iyo ruteye imbere Uburundi buba buteye imbere. MAP umutima wayo ni urwaruka. Ibice 50% by'abantu bagize ubuyobozi bwa MAP ni urwaruka. Mu nzego zitandukanye harimwo urwaruka. Ivyo tubigira kubera yuko tuzi neza yuko iyo udafise ishingiro mu rwaruka nk'umuhari wa politike, wanashaka n'irindi shirahamwe iryo ariryo ryose, nta kazoza uba ufise. Rero ahubwo nobasaba mwijwi ry'urwaruka ko mwokwama mwibuka urwaruka rwo muri MAP. Ndazi yuko hariho abahora barivugirako, mugabo twifuza yuko bishoboka twobandanya hariho umwanya n'izo nyigisho tukazitanga ku bijanye na kahise k'igihugu n'ingene igihugu cova muri kahise kadahita kigashika muri kubona kazoza gafise aho kazoshika. Urwaruka rero ndaguhaye nk'akarorero, muri MAP turafise igisata kiraba urwaruka, kandi muri iyo projet de société umugambi mukuru w'igihugu Libera yavuze, harimwo igice kinini gose tuvuga kugwaruka na politike y'urwaruka muri rusange. Muri make rero ndakwishuye ntatevye nkuko na kibazo cawe cari gitomoye, nuko MAP igizwe n'urwaruka, kandi MAP izokwama ishira urwaruka imbere hamwe n'ibindi bisata nk'ivy'abakenyezi, kubera yuko tuzi ko ahatari urwaruka rukora, ahatari abakenyezi bakunda igihugu, ico gihugu kiraja mu kaga.